Hwyrach mai â Sir Drefaldwyn yn benna mae'r rhan fwya o bobl heddiw yn cysylltu traddodiad y canu carole a'r blygen. Ond ers canrifoedd mi fuodd i'r traddodiad hwnnw i fri mewn siroedd eraill hefyd, yn enwedig yng ngogledd Cymru. Yn Sir Feirionnydd, er enghraifft, ym Mro Ddyfi, Yma fe fu trigolion llawer plwy ar hyd cenedlaethau yn dod ynghyd mewn addoldai lleol i gyflwyno'u carole i Dduw ac i'w gilydd. Yn wir, gymaint oedd grym yr hen arfer gynt yn y fro, fel y bydde pobl Llanymawddwy yn cynnal plygen yn eu heglwys eu hunain am hanner nos, ac amryw ohonyn nhw wedyn yn cerdded dros bum milltir i Eglwys Mallwyd am ail blygen tua phedwar neu bump y bore. Fe ddaeth sawl tro ar fyd oddi ar hynny, ac erbyn dechrau'n canrif ni mi oedd y gylchdaith arbennig yna wedi darfod. Bellach, hefyd, er fod mynd o hyd yn y ddau le ar ganu carole, gwasanaeth hwyrol yw'r blygen, ac fe'i symudwyd o ddydd Nadolig. Ac yn Eglwys Mallwyd fe gawn ni fod cynnwys y gwasanaeth ynte wedi newid rhywfaint, yn gyfuniad o ganu traddodiadol a rhai elfennau diweddarach. Serch hynny, mae'r cwbl yn ei ffordd ei hunain yn gyfrwng effeithiol i ddathlu Gŵyl y Geni. Mae'r traddodiad yma yn Mallwyd yn dal yn beth byw ac ystyrlon, a'n anrhydedd ni nawr yw cael ymuno â'r trigolion yn eu hen ddefod flynyddol. John Shop nhw rydyn? Ti'n gwybod, John? Mae'n o lew wir. Da iawn. Very good. Lew. Helo, Sonic yn oed. Mae dew wir, cofia.